Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang baka selama, munyi ku aku madah ke kita, aku tetap datai becherita ke kita, tetap bisi merindang kita. Seagi agi aku meda agi bisi orang duduk ba ruai ku dia. Taja pan ngelama tu aku meda lebuh maya kitai ke ka nyambut Krismas enggau taun baru. Bisi kurang orang ke datai ba ruai nadai ngawa laban nya kitai nemu maya pengerami ukai nya suah setaun sekali diintu kitai tang aku arap kitai diatu udah nyau meh udah abis meh mood taun baru kitai nyadi kitai nyu mood ninga ke cherita diatu. Nyadi aku arap ke ba taun baru tu tadi kita ke ngintu pengerami pan bulih pemujur. Nyadi pia mega kita ke bedau bini arap kita betemu enggau orang ke patut nyadi ke bini kita ba taun baru tu tadi pia mega ngagai ke bedau belaki arap ke sida tau betemu ke orang ke patut nyadi ke laki sida ba taun baru tu tadi. Laban nya nah sigi sampi kitai neh ke bujang asuh bini ke indu asuh belaki nya. Pia deh. Asuh bulih utai meh bulih duit bulih ringgit maya ke bekerja. Enda pia ku sampi kita. Ya. Nyadi pulai ngagai cherita. Penatai aku ke ba Dian Linang Channel ke sekali tu ka nampung ke kita cherita aki kitai garai ba tusun ke 40. Nyadi. Tusun ke 39 nyen kemari kitai sama bela ninga cherita garai deleka ka aku naka bala sida bala sida garai iya ke ngabas rumah munsuh ngabas pengerapit rumah munsuh tiga iko aja sida enti. Maya nya kitai bela ingat rantai layang ke debai garai. Nyadi sida iya udah bisi meda tiga iko orang ke agi berandau ba ruai tuai rumah da pelaba ke sida anang sigi orang ke nyaga kuta tang maya nya engka bisi silap orang ke nyaga kuta nyau niki ke rumah. Engka ngasai ke munsuh nadai ngachau sida iya. Engka nya lama udah nadai dikachau orang kiya. Ari nya sida ke bejaga te nyau telunga-lunga lalu niki ke rumah sida iya enda ingat ke utai ke jaga diri neh. Baka nya meh pama kitai dasuh orang bejaga enda tau kelalu lunga-lunga. Laban kitai enda nya enda nemu utai ke ka nyadi ba kitai laban utai nya. Enda da peda utai ka nyadi tua ukai nemu tenung ngabas utai ka nyadi ba mua kitai. Nyadi baka nya utai ka nyadi ba rumah munsuh ke ka dalah ke sida garai tu tadi. Nyadi garai enggau bakih iya kedua iko nya tadi rantai enggau layang lalu pulai ngagai bala sida bala mayuh ke nganti ba langkau pemansuh. Lalu becherita ke utai ke bisi dipeda sida tiga din. Nyadi utai ke orang ke meda nya endang sigi garai aja laban iya aja ke niki. Dua iko nya tadi agi da baruh rumah asuh nganti dia enda enggau niki ke rumah ngabas utai din. Garai ke meda. Nyadi utai nya ambih tusi garai ngagai sida iya. Kenu ku cherita. Nyo nama deh sida iya. Lalu nganti maya ke betul endang baka kayau ke ngelama tu nganti orang ke tinduk nyau dini hari maya orang ke udah jenak mata ke nyau lembau maya nya meh ngalah ke rumah. Laban sida iya ingat utai ke dipadah orang ngagai garai lebuh maya sida iya ke ka nurun ngayau suba. Ingat kita. Nyadi orang ke pama nal ba menua nya ba rumah sida Bagong. Iya nya Bugap. Nyadi kenu ko cherita, Bugap tu enda kala rumau enti ngayau. Tau ke iya ke ngetan ke rumah sida nya dia enti maya bisi munsuh ngenatai kediri empu kiya nadai kala nyamai meh. Enti munsuh nya enda rari endang sigi temu laban Bugap tu suba. Laban Bugap tu nyamai enda nipu tauka nundi orang. Iya tu siku ari mensia ke nemu malik. Nyadi sapa aja. Neh. Enti deh aleh laban iya bekenya. Mati meh deh laban iya. Mugap tu. Kenu ko cherita. Nya pengering enggau tipu mugap tu bugap tu suba deh ulih malik ukai ketegal bugap tu ke bangat tegal deh. Laban iya ulih malik ulih nipu deh. Tegal lapa kebuah enda tegal manuk sabung orang. Tang meh iya kenu ko cherita. Nyamai ne nipu orang enti udah malik nyadi sapa aja. Nyadi sida tu tadi bala sida garai betul maya ku jaku dia meh sida iya lalu berengkah niki ngagai rumah munsuh. Silap sida tu ke patut iya maya nya. Tak enda ibuh niki tunu aja rumah. Tang meh sida tu tadi lalu niki ngagai rumah munsuh kin. Nyadi betul orang ke dipeda sida berandau ba ruai ti nadai agi. Nyadi maya nya sida ke niki ke rumah bela niki magang sida iya. Bisi iya ke bepuluh iko sida ke udah niki ukai niki magang iya ke niki bisi bepuluh iko agi mayuh ke ba tanah din kenu ko cherita. Tang iya ke ba tanah laban bala sida tu mayuh udah niki bisi ngelampat ari belakang rumah. Laban sida iya ngira tentu bisi aja orang lari ke belakang rumah enti maya munsuh udah ngalah tauka bala sida garai tu udah ngalah ke ari mua rumah. Pia deka ari nya mayuh sida ke ngelari kediri ngan dapur ukai ngelari nya ngipa. Orang ke bisi rari ari dapur deh. Nemu ga sida tu tadi. Nyo nama deh bala sida garai ke ari mua rumah nya tadi lalu bamat amat. Sida ke betumpu ke pintu orang. Nyo nyo chapuh meh rumah nya nyo begau deh. Pintu ke ditumpu. Pama pintu ditumpu kenu ko cherita. Munsuh meh nya. Enti diri serumah. Ka banjung ke utai nadai ibuh numpu pintu ka ngau ke iya. Nya meda baka nya dia sida ke lalu begau. Nyadi maya sida ke begau pansut magang meh orang bukai tang munsuh nyudah bisi ba rumah peda sida. Iya ke pansut ke ruai lalu betabu enggau bala sida garai ke ba ruai dia. Nyadi iya ke lari ke belakang bilik. Nyu begau, meda udah bisi orang ga belakang bilik. Dia meh sida chapuh. Nyadi enda mukai-mukai laban sangkuh seligi, seligi nibung ke digaga sida ke kena sida besedia endang sigi udah bisi enggau orang nya kenu ko. Dia meh sida nya tadi lalu mupuk betikau ke seligi nibung sida iya. Nyadi orang bala sida garai ukai garai enggau tu tadi bala iya, iya ke enda niki tadi ba belakang rumah ngipa munsuh ke engka bisi lari ngagai belakang bilik kenu ko. Mayuh sida iya kena laban seligi nibung. Laban kebuah sida iya kena, sida iya enda nyadang utai nya tau nyadi laban dikira bala sida garai tu udah mansang ari mua rumah. Nyadi munsuh tentu ka ngerari tauka terjun ari belakang rumah nya ka ditemu sida iya. Tang meh utai ke nyadi enda nitih utai ke dalam ati sida iya. Kenu ku cherita. Utai ke nyadi endang orang ke ari rumah dulu meda sida iya lalu mupuk betikau ke seligi nibung. Ari nya. Mayuh endar sida rebah ba belakang rumah nya. Laban sida tu endang sigi mayuh ga bala sida tu tadi. Nyadi kenu ku cherita sida ke ari mua rumah tu tadi udah bendar enda bepantap belaban enggau orang dia. Orang pun udah mayuh rebah laban sida iya. Laban ke ditumpu pintu tebabak pintu sida lalu mansang ke bilik mantap orang. Nyadi. Leka kitai dulu. Sida iya ke ari mua rumah bala sida garai tu tadi ke bepantap enggau orang ke ari puting setak mekili. Diatu kitai nyu ngenang amat orang ke dua iko ke bisi dipeda garai berandau berandau enggau orang siko nya sigi tuai rumah enggau berandau maya sida ke ngabas ngerapit rumah munsuh nya. Nya endang sigi orang ke dasuh sida serumah nya bejaga ba endur nya maya nya. Tang dua iko ke nyaga nya kenu ku cherita. Laban lama amat nadai munsuh udah badu berandau enggau tuai rumah sida iya, tuai rumah Bagong dia meh sida iya dua iko nya tadi lalu tinduk nadai bejaga nya. Ninga murang tak begau ari puting makile nya dua iko nya tadi enda manyung madah ke bisi munsuh. Seduai ninga utai nya tak begau bela ngelari kediri dua iko nya. Nyadi kenu ku cherita dua iko nya lari, sida ke ba rumah nya bukai enda nemu enda dipanjung. Semina sida ni nemu panjung sida serumah ke ari bilik iya ke madah ke munsuh orang ke udah ditumpu pintu nya. Tang menda lama aja manjung rekung sida lalu putus laban orang laban sida bala sida garai. Nyadi kenu ku cherita laban nya endang sigi rumah orang bendar sida bepantap dia. Dek nemu enti hari dini hari enda berasai ke agi ke sejam dua jam bepantap deh ngelaban munsuh dia. Laban sigi rumah orang ukai nyamai nyamai pantap lalu rebah ukai nya bekenya iya. Kadang kadang nyu baka cerita cina nya iya lama belaban dulu orang bela bisi terabai deh bela nemu besilat ke utai bekenya. Nya kebuah nyu lama enda bepantap hari nyu majak tawas. Nya, nyau enda berasai. Kenu ku cherita. Dia meh sida ke bepantap nya tadi. Munsuh mayuh nya udah rebah. Sida iya pan nyampau meh udah rebah iya ke ba belakang rumah nya tadi. Nyadi sida ke ngah mua rumah angka sida beterabai ke garai kini. Nadai rebah, nadai siko sida rebah. Kenu ku cherita. Makin lama agi sida bepantap nyu makin berasai berinsul agi ke tulang. Tang garai agi bedau baka nya belama tulang garai tu enda berubah. Nyadi maya nya sida serumah iya ke enggau garai niki mah ke mua rumah nya tadi nyu madah bisi madah ngagai garai laban sida tebama amat deh madah diri nyu lelak nyu ikak. Nya lemi tulang. Nyadi garai madah tat ke dulu. Enggai nyadi dikerari munsuh endang agi mayuh. Enti kitai ngetu kitai sigi dengah sigi dipantap orang. Baik kalah baik kena laban aja pia deh ko garai. Nyadi enti kita asai ke endang enda entu dapat ba belakang ku aja pia deh ko garai. Nya nama deh lama ke lama sida ke bepantap dia kenu ko cherita amat pama ga munsuh. Nyau rarat serarat laban sida iya nyau tinggal nadai mayuh. Hari nya udah terang amat. Nyau udah ukai tak tumbuh mata panas jenak dia nyau udah tinggi hari. Nya. Naka pengawas kitai bepantap hari dini hari sampai maya hari nya tinggi tak empai badu bepantap. Enda aus kita. Enda ibuh bepantap uji deh nyangkul deh. Nyangkul ukai nya bisi orang ngelaban deh. Aus meh deh enti udah nayung ke nyangkul ngelama nya ne pia iya. Tu bepantap bisi orang ngelaban pama enda delaban enda dayun ke deh duku deh orang ngayun ngagai deh. Nya lelak gi nya. Nya nama deh kenu ko cherita sida iya nyu berasai nadai entu ulih dayung ke agi duku. Terabai ke nyuka enda alah kedal meh. Empa pengelama udah pantap tak semina garai aja agi meruan negal nya belama-lama. Enggai nyadi enda, garai tu suba ukai nya sengapa tulung remaung. Nyadi maya nya garai nya malik ngagai bala sida iya peda bala sida iya nyudah ka nuduk kediri. Pia mega munsuh ke belaban enggau bala sida nya tadi pan nyau udah bisi nyurut kediri. Tang utai ke dipeda garai kenu ku cherita. Bisi tiga iku orang ke tegal nya dipeda iya. Kering nya dipelaba ke iya nya ukai entu orang sengapa tiga iku nya. Nya ke agi bendar belaban enggau bala iya ke bukai tadi. Enda garai tu empai meda bala iya ke ngah belakang rumah tadi mayuh amat udah rebah laban orang. Ku jaku kang ipa orang kerari nya rebah ukai nama nya tikau orang enggau seligi nibung ari rumah. Nyadi sida ke ari rumah nikau nya aja majak nikau nya tadi. Sida iya enda ulih nurun ku jaku ka rari ngah belakang bilik tang menda ulih nurun laban bisi bala garai iya ke ba belakang din. Taja pan bisi mayuh udah mati. Agi bisi ga ke idup nyadi sida enda berani nurun enti nurun enda sigi temu ke orang bala ke agi idup pia deh ko. Ari nya sida nya tadi agi beripa ba belakang bilik din pelabuh meh nya kenu ko beripa ke bala garai angka bisi nganjak semak kiya. Endang sigi ditikau sida enggau selinggi nibung. Nyadi nama deh sida ke ba belakang bilik nya tadi nyu enda berani mansang ke mua agi. Iya ke ba mansang ke mua endang mayuh udah kena, mayuh udah mati. Nyadi sida iya ke empai mati nya ko jako. Ngipa orang ke engka bisi lari tang orang nadai lari semina orang nikau selegi nibung aja. Enda ulih. Enti beketu pia deh ku sida iya. Manah kitai enggau bala sida garai nganjak ari mua nyin. Empai lelak sida tu tadi laban empai pantap. Laban ke kena tikau enggau seri nibuh alu mati-mati. Bekeni ku ka lelak. Iya kena kena enta deh empai empai lelak. Dia meh sida nya tadi lalu ngalih meh ke mua rumah. Beli ga munsuh. Maya sida tu ke ngalih meh ke mua rumah, munsuh ke ngipa sida iya ba belakang bilik nya, iya ke ari atas nikau segi nibung enda meh mansang ke mua rumah agi ngipa dia. Sida ngira enggai ke munsuh niki ari belakang nya kebuah sida enda enda nyaup bala sida ke ba mua rumah. Nyadi maya nya kenu cherita. Bala sida garai ke ari belakang rumah nya tadi, bala iya rayat bala pengayau. Nyadi garai tu sigi agi pantap enggau mua rumah nya nyaga kira nyadi ke terabai bala ke ba mua rumah. Dia sida nyin tadi lalu mansang besaup nulung sida garai ngah mua rumah. Nya nama deh nyu bisi agi meh ke terabai bala sida ke udah lelak tadi orang nya ke niki ngemua rumah. Nyadi sida nyu bala banyak nya bepantap kenu ko cherita. Sekali menyuk kepuas sida ke bepantap maya nya garai tu tak enda mukai-mukai majak iya merening ngagai tiga iko ketegal kering tadi belaban enggau bala sida iya. Tang meh siko orang ke dipeda garai nya tadi. Tak baka apai iya. Nya. Ambih sekali mua nya baka apai iya. Nyadi orang nya tadi nyu rauh-rauh dipegai munsuh. Nyadi iya ke megai nya kenu ko cherita. Endang sigi orang ke nangkap bini garai suba. Laga deh. Iya ke nangkap lalu ka munuh. Ukai ka munuh ke mangka bini garai suba mati mah suba deh. Nyadi depeda iya tak laga megai apai iya. Nyadi apai iya tadi nyu baka ke nyeri nyeriat mulut iya minta tulung laban ke dipegai laga nya. Nyadi laga tu baka ke ka munuh apai iya nya. Nyadi kenu ko cherita Liang nya tadi apai garai. Nyau rauh-rauh minta tulung garai. Nyadi alit endar ati iya laban maya ke nurun enda enggau apai garai suba. Ingat kita nadai enggau sida iya nurun ngayau kiya laban dasuh iya nyaga menyadi iya ke nama Rami. Tinggal di rumah enggau enda enggau asai ku. Enda enggau asai iya maya sida ke nurun suba laban enggai ke nadai nyaga rami di rumah menyadi iya pia diko laban laki rami suba udah mati deh dibunuh saging. Nya nama deh sekali meh meda tak baka apai iya sekali. Apai iya meh kenu ku iya orang ke ditangkap laga nya tadi. Iya nadai runding bukai semina runding ka nyelamat ka apai iya nya aja. Nyadi teng kechit meh garai tu tadi ngagai laga. Iya pen lalu ka ngua ke duko ngagai laga kin kenu ku cherita. Tang laga nya endang sigi amat laja. Laga nya lalu kechit nyurut kediri. Nyadi udah meh laga nya kechit nurut kediri. Dia meh garai lalu merap apai iya nya ngemai apai iya nya rari ke tisi dulu enggai ke apai iya nya ke ulih laban munsuh. Pia deh ku pikir garai tadi. Tang enda mukai-mukai maya garai ke baru udah ngeleka ngechit ngemai iya lalu leka ke tisi dia meh. Orang ke dipeda iya apai iya meh nya tadi lalu ka ngentum ke sangkuh ngagai rusuk iya. Nyadi laban garai endang sigi lanchat orang ke tulung remaung garai tu. Kenu ku cherita sangkuh ke dentum ke apai ngagai rusuk iya tadi tak enda kena ulih silat ulih tepas garai. Nyadi udah sangkuh nya ditepas Garai, nya baru Garai meda orang ke baka gamal apai iya ke dipasung iya ke ditangkap Laga baka ke Laga baka ke ka munuh iya nya endang sigi munsuh orang ke ba rumah nya. Nyadi nya mua nya endang sigi ukai mua apai agi. Nya baru iya nemu lalu ingat ke mimpi ke dipadah ke Remaung ngagai iya orang ke ba rumah nya siko nemu malik nyadi sapa-sapa aja. Ari nya iya nemu nya ukai apai iya. Nya nama deh kenu ko cherita. Dia meh garai lalu mupuk belaban enggau orang nya tadi. Bendar iya ngelaban orang nya. Orang nya pia meh pantap silat ke. Bela enda entu ka kena seduai garai tu sama lanchat. Sekali meh kenu ku cherita orang nya tadi nyau ke puas seduai bepantap tengkechit ngelari kediri ke babas gin. Datai da babas garai nyu ginau ginau meda ngiga iya orang nya jampat enda lalu belalai enda temu. Uhh oh nadai da peda iya agi. Nyadi maya nya kenu ku cherita laban nya ke nadai temu dia megarai tu tadi lalu merening ngagai laga enggau pantau. Nya laga enggau pantau ke bisi dia tadi. Dia maya tadi lalu berengkah ka ngelaban dua iko nya. Laban sigi dua iko nya orang ke munuh bini iya suba deh. Tang orang ke sigi nangkap bini iya endang sigi laga nya enggau mangka ke bini ba rantau jalai. Nyadi kenu ku cherita maya nya iya ke ngekechit kiya tadi belaban enggau dua iko nya. Dua iko nya pama diri ga. Ngemendar nya iya belaban enggau dua iko nya pan dua iko nya bedau ulih iya. Nyadi maya nya nyu mantai ke ati enda liat. Tudah garai tu tadi iya perlu manyung ngangau ke orang ke endang sigi nulung orang ke sigi nyaga ngemata ke iya. Kenu ko cherita. Nyadi ngelama tu enti iya enda manyung sigi enda datai enti enda minta tulung. Sema iya bisi dia pan orang nya enda nulung iya ngelila ke iya sigi temu agi alah laban iya. Nyadi tu iya nyau rauh ngangau ke orang nya. Nyadi laban ke endang sigi tulung remaung. Kenu ku cherita enda berasai udah nya remaung lalu datai. Nyadi remaung lalu enda berasai pala laga enggau pala pantau lalu tebeleka laban iya. Laban remaung ukai laban ukai laban garai nya tadi. Laban remaung pala dua iko nya tebeleka deh putus. Nyadi nama deh dua iko nya rebah dia garai pen Lalu senang ati meh. Munsuh bukai agi bisi, agi bisi tang bela udah tesengah magang nya din. Garai panjau umbas siam udah nya nyu ngasai kediri ka ngetu laban meda dua iko nya udah mati. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya garai tu kira enu matak seput dulu ngetu meh. Pia deh ku iya. Nyadi maya iya ke ngetu tadi dia meh iya tak bisi meda sida sekaban sida sebala ke enggau ngayau tadi meh. Lalu bisi ditangkap munsuh. Uhh ditangkap munsuh kenu ku cherita ditanchang munsuh ba pun inyak kena jauh ari pendai. Pendai sida iya laban pejalai pendai endang bisi mayuh macham pun lensat, pun minyak, pun rian mutai pun sibau remutan bisi magang ditanam orang kelia. Baka kitai ke diatu meh orang kelia rajin agi betanam ke buah. Nyadi iya meda bala sida iya dikelala iya amat. Endang sigi orang ke selalu begulai enggau sida nya sigi tuai rumah belabong uhh ditanchang munsuh ba pun inya. Nyadi dikira iya munsuh endang sigi udah bisi ngipa dia enti iya muka nya iya endang sigi ditemu ke munsuh dipantap munsuh pia deka runding iya. Nyadi maya nya iya lalu mansang ngagai pun inya ke enda iya ngasuh orang bukai. Laban dikira iya orang bukai agi enti muka nya enti enda lanchat sigi temu laban munsuh. Nyadi bala iya ke agi ke sengah ti agi duduk meh din. Nyadi bala iya ke bukai enti agi bepantap enggau bala munsuh. Ke bukai meh ke agi idup. Tang iya enda nulung orang ke agi pantap kin kira baka agi ulih laban orang nya meh nya. Kira iya, iya ka nyelamat orang ke udah ditanchang tuai rumah belabong. Iya ke udah ditanchang orang munsuh ba pun inya nya. Kenu ku cherita. Siko nya amat nyuri riak ga dia tanchang orang minta buka deh. Neh. Tang nama gaga munsuh enda lalu mantap iya nya sekali. Penanjang nya meh ke reti nyuka kumpan nya. Kenu ku cherita. Nyadi meda baka nya garai tadi lalu mansang ngagai pun inya. Iya lalu nanya tuai rumah belabong dini munsuh ke nanjang da nya tadi. Pia deh ku iya. Kini ke rari. Nama nadai ngipa sebelah tu. Nadai. Pia deh ku tuai rumah belabong. Nadai iya ngipa ditu. Buka da aja aku tu. Pia deh ku. Nyadi sangkuh tuai rumah belabong nya tadi agi bisi desandih ke ngimbai pun inya nya. Nyadi pia mega duku tuai rumah belabong nya tadi kenu ku cherita. Agi ditangkin tang semina iya udah ditanchang orang ukai tanchang tak baka tanchang bunuh nya dari segi kebat ke orang ba pun inya dia. Tuai rumah belabong tadi. Garai lalu mansang muka. Tanchang tuai rumah belabong ke kebat ke orang ba pun inya nya. Mansang iya kiya tadi iya memuka tuai rumah belabong nya enda berasai kenu ku cherita maya iya ke muka nya tadi dia meh tali iya ke kena orang nanchang tuai rumah belabong nya alu empai muka endar garai tu ngasai ke tali nya nyau udah tebuka magang-magang. Nyadi maya nya kenu ku cherita garai lalu ka ngasuh tuai rumah belabong nya ngerari kediri iya ka meda dini munsuh ke nanchang inya tadi. Nyadi garai benung malik. Beratika dini enu munsuh ke nanchang iya nya. Laban tuai rumah belabong ke ditanchang orang nya udah tebuka, iya enda meda sekali meh tuai rumah belabong nya tadi ngambi sangkuh iya ke desandih ke ba pun inya endur orang nanchang iya nya tadi. Kenu ku cherita. Nyadi garai tu baru nguing kediri laban tuai rumah belabong udah tebuka. Nyadi maya nya udah garai nguing kediri iya enda malik ngagai tuai rumah belabong nya agi jam kitai ke nyau malik ngagai kitai. Peninga cherita garai ba tusun ke 40 neleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 41 pegila kitai ninga baru au. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang tauka Panggau Pengingat Channel subscribe kita laban mayuh agi cherita ka kenatai aku ba tu. Pia mega agi bisi ga siku kaban ke bisi berandau aku kemari madah kediri ka meri aku cherita ga iya. Ka meri manah cherita nya enti nitih ke lakar-lakar ke udah ka tusi ngagai aku tang aku empai ka nyebut kita nama iya laban iya nya agi tasik diatu ku iya. Enti pulai ari tasik ila ukai tasik, tasik kemari agi kerja Singapore ku iya. Enti iya pulai ari Singapore ila aaa nya baru iya ka meri cherita nya ngagai aku. Nyadi enti iya meri ngagai aku kira kena ku masa ke iya ke manah amat ka meri cherita. Cherita iya ditusi ku dulu ila deh ke gemal gemal ku enggau cherita aku ke udah bisi ditu. Nyadi nya aja ari aku sekali tu meri selamat gerai selamat bejalai pengawa. Arap ke kita gayu guru gerai nyamai lantang senang dalam semua utai ke dikereja kita. Nya aja. Terima kasih peninga.